Сунтаарга дэгиттэр уус Александр Уаров сырдык кэриһигэр Бүлүү бөлөх уустарын, маастардарын көрүү күрэхтэрэ быыстапкалара буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ биһиги Сунтаардааҕы корреспондеммыт сырытта. Дьоҕурдаах киһи бары өттүнэн дэгиттэр буолар. Маһы ыллатар, тимири уһаарар, көмүһү кутар уран уус Александр Уаров үчүгэй худуоһунньук, солбуллубат музыкант, ырыа айааччы этэ. Кини кэриэһигэр ыытыллыбыт Бүлүү бөлөх уустарын көрүү күрэҕэр үөрэнээччитэ, биллэр тимир ууһа Кирилл Петров норуот маастарын аатын ылбыта кини олоҕо, үлэтэ салҕанарын туоһулуур. Овардахпыттан выставкаҕа кыттан Александр Ильичтыын выставканы көтүппэт этибит. Хаһан да кыыһырбат, хаһан да киинэ мөхпөт даҕаны да мэлдьи хайалыыр эрэ. Хук, дьэ молодец эрэ диэн так. Тэрээһини республика улахан уустара кэлэн сыаналаатылар. Хунтай чороonu дьон кыттан биллибит чорону онтон оҥороллорунан биллибит устука улаханнык биллибит дьоннор буолаллар. Уруккаттан мен выставка дьиэхпиттэн оннук этэ. Онтон билигин даҕаны бу туохтарын тута сылдьаллар эбит, оҕолорун үчүгэй баатык эмиэ бэйэлэрэ уһуйаллар эбит диэн мин холобура. Онтон биһиэнэ основной оттон иһин бит туох булаат. Кэлэр кэскилин үчүгэй буоллаҕына чо сайдыы баран иһиэхтээх. Ньурба уонна Сунтаар оҕолоро элбэх сэдэх уонна сиэдэрэй оҥоһуктарын дьон сэргии көрдө. Уус утумун салҕааччылар, маастардар үрдүк сыанабылларын ыллылар. Үлэ мата Тихий Дон диэн мас оҥоһук полностью мас бэстэн бэс мастан оҥоһуллубут үлэ. Улахан баҕалаах уонна ситиһиилээх улахан баҕараммын бу бу курдук үлэни оҥорбутум. Учууталым мин поддержкалыыр уонна көмөлөһөр. Өссө биир үөрүүлээх түгэнинэн дьон ахтыытыттан түмүллэн оҥоһуллубут дэгиттэр уус кэрэ киһи диэн дьоҕус кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Ньургуйаана Харчасова, Дмитрий Попов, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.